Davi, það er vídeo hér ekki? Jæja, takk fyrir 100 subscribers, það veit ég svo þegar næstu við, já. Og... Ég er, já, ég er, Ég er hérna á reikum með strákum mínum. Og það er, já, ég ætla bara að þakka fyrir allir sem hafa komið að þessu. Það er að fanga. Davi mun aldrei ná 100 subscribers.